Horas madihita sudena. Terbuka acara pertanggiangan sektor ima di hari Rabu tanggal 10 dohot Jumat tanggal 12 Juni 2020. Marede mahita sian bukuede nomor sia ayat sada dohot onom. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, natu mo palangi dohot tanoon. Amen. Nama molus do anggo portibion, rap dohot na pinangi do ni rohana, alay namian ro di saleleng ni leleng na do na mangulahon lomo ni rohani debata, haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nung amarpungu hami dison di ari na pinaberbadiami, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni rohang hami manogihon hatam na badiai, jalaringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangyang tuho, urupi mahami, asa hupar hasyang hami aka ari-ari ningoluna pondoki, say pamasuk mahami tuhangoluan sa leleng nileleng na, pujion nami manghodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tajahama epistel di pertanyaan bornginon, imanatar surat di Lukas 12 ayat 10 sahat 20 sada, songonon mahatana. Jadi adong masa halak sian natoropi madok tu ibana, guru, dok koma aparaki merbagi tiatianan mi rab dohot au. Alai dok matu ibana bahwa isi do babakit au gabe banguhu manang si bagi tiatianan dihamu. Laos di dok matu nasida jaga mahamu pasiding hamu manasaha holiton ainang pemerlobi-lobi halak dada sian artai ngoluna. Gabe dihataon masada upama tunasida nin nama suha dogogo ni hauma ni sada halak namora.
Jadi marhusari maibana di bagasan rohana songonon. Nama bahenokku, aidang adong hasiatan nigogo di tanoki. Gabenin nama on mabahenokku hulolahai manama kasopoki hupaulima akan umbalga asatusi papungoku sude natubui rodi artaku. Jaladohonokku matu tondiku, ale tondiku nungarade godang artam, saya manang 3 tahun. Ipe marhasonangan maho, mangan minum maho, las maroham. Alay ni debatama mandok ibana. Eho na na lauhon saboringinon maot tunggon ni iya na pinaradem tuise may. Songoni mamasa dihalakan, napapupunguhon arta di dirina, anggo somamora ibana di debata, ido sahatna, martua do akan atumangihon hatani debata, jala no piopsa, amen. Marede mahita sian bukuede nomor 716 ayat 1 dohot 2. Asini roha madihamu doho dame nasiat debata mata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihitak kamangak kainang haanggi na pinaribot. Si holdo rohanen neng pajupa doho titabi diaka inganan. Lumobima ala nang atung lelik kita dang buira marsaur di pertanyaan mar sektor dohot marminggu di gereja alai tong mahita makirim nauli na denggan tu debata asabui dilihat tu hita akal budi taringo tu namasa tingolutong kamangak kainang
Sahatu saunari ikut takas do hita makarikoton hinariko ni hahipason ala mata bereng iportibion negarata tung marsitutu do makalaputi boama asa sehat tita marhiti-hiti akka poda sian nama ngatusi nama sa taringo tuhay pasonon alani tajalo mahatani debata di parsorata bornginon tersurat di buku Poda 22 ayat 27. Ulangi, Poda 22 ayat 22 saat rodi ayat 20 sia songonon mahatana. Unang tung pupusi halak naparir ala parir ibana jala unang tung pajepol halak nadangol hien di paruhuman ay Jehovah do marluluhon perkarona sida jala ibana memutusi hosani akka na memutusi nasida unang maraleale hotu halak permuruk jala unang parosu-rosu bawa perpiri-piri asa unang di guru hoko akka pangalahona jala manao jorgong di hosam unang pasar saur hotu halak akka namarjaji pola masih jalangan akka nama naoni utang ni halak sileban mulo sodong pineop mi baik garar buasa tagonal tol-tolan ni halak lagi podo mami unang tung paorot talu tuksian na robi akka nabinain ni opum dope molo didaho bawa nama jugulhon ulauna tarbahes sama tidang marhalado di jolo ni akaraja dekonibana tidang di jolo ni halak akanalea ido saatna hamunakan hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhata iguari do buku tahun Poda hikmat amsal mamudai ngulutta dirita taringo tungolon jala cukup tenardo parpoda nabui tabereng di bukutta buku nabadion ala memang digeluti doi siap pengalaman poda na tercipta doi siap pengalaman di perdalanan yang ngulu. Contohnya mulai dokon hita halak batak majolo saha rodi tikyon sejuk do di Poda honon songonom madi dok pudai patun hangoluan tuis hamaguan akamang kainang Podaon ngatung lelingon au sugari di yuji nungal pola 3 tahun leleng ni filosofion di halak batak tang pola dong alus tahun nasauma alaina pasti halak batak pe tibudo pengalaman na lau mendidik lau paduahon sesama dongan lumobiak kaya nakon asama luasan hangaluton selenari podai tercipta tergugah doi sian akka pengalaman aido pengalaman nak patun hanguluan tuis hamagoan ay memang molo pina somal do marhapat tunon pina somal do burju betu dia pe hita taulak kudade kasongonak kaya nakotai ayanggo sopat do hita anggo denggad do pangalahota tu dia pe saya tahu nagabe di halomo jolma alani do kamang kay nang pudo masayarga tabudahon nang tu akka yanakon
di zaman now, di zaman nahatok mubau-bau. Jamita boronginon tong do poda mamudai taringok tu waduh hida di parnguluan sigano parion. Hubunganna di ngolu sigano pari ima di ekonomi manang si panganon. Bohado hita mangolu di bagasa poda taringok tu namar bagi si panganon maju deh. Diturpu kos sebetulnya yang dohonona pada hamok kuson. Jauhkan dari hidup yang rakus. Adong dopo dani halak batak musema dokon taringo tungolu siganu pari parpangano siganu pari songonon. Godang sudah otik saya. Godang sudah otik saya. Ibu hidup hita na yang tutu mangulahonon. Na hebat na molo ni ultop pema pudaon di ngulu ni naso mga makanguluhon poda taringo tu parangulu sigano pari la ibahin sa gudang-gudang na tongdang say. Alanya ha tang mangulu di bagasap pulay. Alay Roma halak batak. Hamuak kadongan. Gudang sudah otik say cukup. Tang maralo o Tuhan Kristenon. Dang maralo podon tutangiang nanyajarhon ni Tuhan Yesus nama dok. Lehon madihami si panganon siapari. Berikan kami makanan yang secukupnya. Ternyata kamang kenang mololam detail do tapi kiri halak na makanguluhon podon isol de mana sehat mengadopi molo hapiak kana masa alanya nggak terbiasa gudang pe cukup ay gudang do jolma hola dibereng pihak gudang sinamoti itorsoy boto be mamakke. Ala ni godang ni sinamoton dangi boto me mamakke. Jela udu lo dangi boto sedia sinamoton. Akkau do natabereng di pengalaman ni pernguluan. Molo soy boto be mamakke sinamoti oddo na mala butu sahid. Tadok majono aeng di bagasan pangalahon ni akana madabu ngolu ni naposo di partikienon akodo na medebu tu kebebasan ngolu mar narkoba dohok pergaulan bebas dohok kalan asing alanya ha dangadong di bana mengakui rasa syukur nagudang pe itorboy di bana muse hurang di nagudangi alani salinari ikon saya ingot-ingotot tado hata ni tangiang nanidok di Tuhan berikan kami makanan yang secukupnya. Alani honama tu podon pedau haormuson hamokuson jauhkan kerakusan unang dotong aturan ni milik yang giniba manang hahaniba do alay ala sobinoto mak ni karang ma alasan-alasan asa gabi di eBay. Kita majolo saat tu dia mangolu ni namokus. Molo namokuson buido di mana gudang dialang aledang sehat. Alane butong na batur maramangui ihalak batak kepe huingo di kedana kau ala soiboto mak namanganon hape akka arong do bedek na di sini namangan itu riseduki di bana ala ni butong na maul memana meret ujung na namalodo akka na torasta namalodo akka na dua-dua mangubati may bain so ano mabain na satahu di ho ina sabutul na asa bergerak do badan alanya haon termasuk manakin kerakusan
hamok kuson. Ima podon nuaing di bangsota na sedang berjalan menuju tu hamajuan na saya tatagami. Memang negara tapi diuji do. Wado ikut membiasakan diri. Wado ikut pas somal-somalahon. Sonan ni nakiningan. Gudang sudah otik saya. Memakai yang ada. Alana molo akaise nasahat tuniguaran narakus odorana ni dok nanuaing ngai dok kon nasaumma balajom gajim sebulan inna alai kari mana so balajona aturan na milik ni halakan omana ni dok na Roma analisa ni par korupsi do warna KPK diteliti mah nga korupsi na ay molo korupsi sebetulnya na terkeredon hata keren sebetulnya na dok na korupsi rakus simokus do akai si mana ge mokus baboy deui songon na tebu berengon alai pada akhirna dang denggan perngulun amo kamang akai nang puda ni Raja Salomo tu hida pengalaman na dong tutonga-tonga ni ngolutta jalama serga nang di ngulu na ta adobi si sonari tadok majunuain ya ada hubungan nyon tu hamaolon na ta adobi nuain di covid 10 na mangancam hai pasotta ternyata adong dobi poda hai pasong taringoti ima baru tutu jangan panik ninna ison nak didokon padau madirim sian jolma bawa nase piri-pirion tatu sidok kainang amang piri-pirion mulai dok halak na piri-pirion wah ang minoto bion hola na dong nong siti otik bangaulo gaor benonnya sahuta oman na piri-pirion ropar pura nakin unang marale-ale ho tunamar muruk tuna piri-pirion inna bamolo hurang majetong hurang tebo manang hurang acim ilopai natai pangalopanna itoro mata na piri-pirion itori ipastapi natai ujungna sahat tuna hurang denggar rumah tangga podom mangajar hom padao paholang sian aka ngoluna piri-pirion memang atar masai takku do podon tungolutta sigano pare unang panik nina na mangihut ay sabubi tutu denggan kesehatan tahun buado hita ikon makan secukupnya mulai dok makanan secukupnya bah tabu mati dongat dapotan iba pemerlas niroha namasa dia dopi perpodon ima olo detong gimana mekkelekkel HP donganna male itulah yang disebut dengan peribahasa kita peribahasa Indonesia mau orang bersuka cita di dalam atau di atas penderitaan orang lain anggopo daun tung maralo do nasongoni makan secukupnya las roha mangaton akadong ape las roha alani marpardomu atusi jonok dotong lau mangamudi hotuson hukum dia medok parpoda unang doalani rikko sinadongan ipalego lekot ko o manok nakin unang papida talutuk nang tabo to bertin talutuk ate edehedo nanu ngamucat akatalutuk na mulai dok talutuk perbatasan ruhut imana dok nason jadi naneng ditegor dison unang doalani rikko hepeng ni babida-bida aturan ni robah-robah aturan holan lau tu pribadiku yorai dui ibodai
unang ma alai justru pahok ma akka peraturan asabui rak mangalinggomi saluhut akka naniadupanna hamu akka mga kainang nyan songon na hira kasar hataun badaw hamokku soninna memang hata nasogabiak dong mau dok namokkus pinoparni namokku sasudena ujungna mardong ape unang dongane namokkusan mau dok maju tuhamu akkaina unak ko sa panganan dohoti tau hurang don muse imeja mina bahasa roh ay namokkusan ay mokkuson dakkolan na tu sibionna alai adong si panganoni soy pangan dobe ngai pamasuk tu plastik manang tu ahamago ingaran na dibubuat tu tempat pesta de au di pangan denggad dobe ono tong soy pangan tori pamasuk tu plastik na humebat ibu medahan do juto tujabu HP di parpestanon adong dobe nasa dua potan ibu buam mon lupa may mana sa tujabu muse dangilia geleng na dangilia manangise ala torlay mana makata hatay do dongan na lamang gusipi sada tikki boto hamu do busuk mana binon non ujung na bodo mabay perbedaan di jawi asing oma asing jono tupodo mamon tanganong songon namuap inna ujung na romanon bawah mon ipas tapi HP to hodo asing ngamuap do hono bau corona rang noto asibinoto ina songo dia bau ni corona onate alai ngama besahe be ima alani rakus mokkus alani neng do hono ni parpudon marpanarihon sarihod do ngamu molo sarihod do ngamu ngai sarihod do hotto jadi ima na ikram dari kota walau dalam hadis atau haholo ima nak domang mi dosa diri pas kita balik ini pagi akapati siapa satu haholo domang mi sama haholo ini wa betul orang ini butuh inak tadi domang iba malam pulau soal nama joki mah tapi nak teja cisuyo kinalanya tempangan kebenaran abe anak tayo dan marpanaya poda mamudai kita mungkin asalnya seorang na melundu diri dia na mamudo wahyu asasena ibodai kita ibodai ayat tujuh itu mono di dahubawa nama juduhon ulama tabahisa tidak berhalalu di jurumnya kerajaan mono udah mono di dahubawa nama juduhon ulama latina dan diulang dengan meninggal bagaimana aja di tonga-tonga luluan alam ini loh saya dirauh loh nang sangat kabar halal ulah tuhami ulah ulung nang sihehehe Muhammad itu sedikit beracong-cong juga nyadi untuk menjadi lagi kita hendak pakai teh nasong-song ini dari nama jumlah tabel terus gimana video lain perpuluh alami begitu sempurna, begitu harmonis. Dan suluh ada di dalam memudai untuk nama pertemuan dahan segala di episode ada dahan kita. Apa saja masalah hubungan, kurang sombongnya, kurang bijak.
Syukurilah ini kepada Tuhan. Ima membaik sehat, ima membaik tinggal, nang tumuli bersama. Hanya kamu tamatkan Yubi dinagalus lau mangalaluti tahun 20 hari masa kalau lama masih tutup kita lama udah taruh macam mana Iwan kita sebut naik berminggu di gereja kami berasa sama ngadong muda tercipta pemerintah pimpinan gereja ngadi dikini wahadu asanya gereja wahadu asasnya di gereja kita sekurang ngana tabarak agama dia masih bulan jangan asal pun mengusir Roma mengikuti mengulu kita itu ini saya lakukan itu pada saat gereja lomba-lomba agar Roma yang muda asal punang dibunuh corona kita tahu lah protokolnya tahu yang boleh asal sehat kita tengok mabulo di corona pe kalau mabulo suatu malam kita anak saya lihat suatu nadia hiduplah dalam akal budi hiduplah dalam kebijakan yang sudah dibuat waktu hubunganku doh dewasa pada ini harus atau akan memakai bangun kita dari satu jadi sudah pula kita tu akan unang tawas susah akahumah unang tawas dari buga akahumah mangoluma di bagasan bola ido nani haramo ni bata Tuhan tahu mengaramoti ala sunah amin mau lihat Tuhan hakam mengudai kami tarimo tumudu sigarupai duma tu akasi panganan sinarona duma tu akasi nama duma nang tu kapangalan argana yang Tuhan ay di mulai hakam Tuhan asalamu kami di bagasan na tarang cak dengan ngulu namus tungi cak dari ngulu nami ngulu naso beraturan alami Tuhan topa ngulu haprosyaw nami mangulu di bagasan poda nasyakti dari situ poda makanya nang di balas nami namun menjadi pasu mengamarkan nami natotong mengalir poda pasu mengakas tua panhalay nami nama mengalir kapoda pasu mengakan dua mengalir poda tuakan asiro aku masalah kami mengalir nami di bagasan torniro ala Yesus Kristus Tuhan. Amin. Mari kita siapa pasal 10 ayat 7 sampai ayat 4 demi mengenai sifat kami.
dari gereja HKBP Sidoarjo. Inilah kami Bapa jemaatmu yang hadir pada saat ini, menyatakan rasa syukur kami kepada melalui pujian kami saat ini di dalam kebaktian kami. Dan biarlah senantiasa pujian kami Engkau lakukan, dan biarlah Engkau berikan menjadi kepada kami di hadapan. Begitu juga Bapa, pada saat ini kami sudah mendengarkan akan firman-Mu yang berkata, kami harus mencukupkan diri kami dengan apa yang ada. Kami harus mencukupkan kebutuhan kami dengan apa yang ada, tidak berlebihan. Dan jikalau kami saat ini mempunyai kebutuhan yang berlebih, ingatkan kami Bapa melalui iman-Mu, supaya kami dapat memberi orang-orang yang kekurangan saat ini. Terlebih di masa pandemi COVID-19 saat ini Bapa, banyak orang-orang yang saat ini mempunyai kebutuhan yang tidak dapat terpenuhi. Oleh karena itu Bapa, ingatkan kami untuk dapat memberi bila kami lebih. Ya Bapa, firman yang telah mengajarkan kami untuk senantiasa mencukupkan apapun yang ada saat ini. Oleh karena itu Bapa, firman yang telah disampaikan oleh hamba, Engkaulah yang senantiasa memberikan berkah bagi hamba-Mu. Engkau yang memberikan kesehatan, memberikan umur yang panjang. Engkau yang menambahkan hikmat bijaksana, supaya Engkau juga semakin memberkati keluarganya, keturunannya, dan biarlah semakin dalam dalam menerima firman-Mu. Biarlah juga Bapa, apapun yang diperlukan saat ini, Engkau yang mencukupkan buat hamba-Mu. Ya Bapa yang baik, pada saat ini kami juga mau berdoa buat siswa yang ada di gereja kami juga. Engkau juga memberkati, memberikan kesehatan, memberikan kekuatan, menambahkan hikmat bijaksana serta memberikan ajar. Begitu juga keluarga yang berberkati. Biarlah Bapa semakin heran dalam pemberitaan firman. Saat ini juga kami Bapa berdoa buat orang tua kami saat ini Bapa. Engkau juga berkati di saat ini, di masa pandemi ini Bapa. Mungkin banyak yang merasa khawatir, terlebih untuk datang beribadah ke rumah-Mu ya Bapa. Tapi biarlah Tuhan melalui hikmat bijaksana yang diberikan kepada orang tua kami, supaya dapat beribadah di rumah saja saat ini, itu adalah yang lebih baik yang Kau berikan. Begitu juga Bapa, untuk anak-anak kami saat ini kami berdoa. Bila mana saat ini dalam menempuh ujian semester, Engkau berkati Bapa dari tingkat TK hingga saat perguruan tinggi. Begitu juga anak-anak yang akan mengikuti pendaftaran dalam melanjutkan sekolah. Engkau juga yang memberikan jalan Bapa untuk dapat memasuki sekolah yang akan dituju. Semua itu adalah sesuai kehendak-Mu saja. Ya Bapa yang baik, begitu juga kami berdoa buat pemerintahan kami saat ini. Engkau berkati pemerintah kami saat ini Bapa. Engkau berikan kekuatan, memberikan hikmat bijaksana untuk dapat menentukan peraturan yang adil di negara ini. Terlebih
Mereka mengamalkan mari kita ikhlas itu pasal berjaya. Masa kami masih menyanyi minggu kami pindah. Sejauh yang kedua mengusul, pasu-pasu menjaga mati, asal bahasa kami pindah. Pati pulang ada jauh di lorong kuliah, doa bermotivasi. Bukan yang kami berhenti topim, asal kami pulang mesti yang minggu kami, asal mikir kami berdoa di pokok. Mari berhenti, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rahmat hitam hidup di tengah kita. Aliyah kami berjam. Saya kembali Allah. Saya orang raja. Saya seorang orang dengan seorang hidup. Ya Tuhan saya terus sesama dosa sama bangsa. Dosa itu adalah dosa Tuhan. Unang kami itu bertanggung. Walau kami sepanah. Raja dokter didongani asli rohani Tuhan Yesus Kristus. Do tolong rohani di mata anda. Do pasaran itu diperbaji ya Bang. Mangaramoki hutma masuk hamuna salu. Amin. Horas Marina